Pamirsa nyangre pemargin Idul Adha, stok sampi angin hewan kurban ring Kabupaten Badung, kejan tenang aman. Perumda Pasar dan Pangan Mangu Giri Sedana Masti Kayang, yening kuentenan stok sampi angin pebuat kurban, kantun side nagingin pebuat. Direktur Utama Perumda Pasar dan Pangan Mangu Girisdana Wayan Suryantara matutang indika inucap. Pai ketandani sida ngirim sampi kantos kawidangan Jakarta, sinarengan ring kabungkahnya Mali, jalur jual beli sampi antar pulau. Manut Dani pai ketandani sampun ngewangun perkanti sareng Asosiasi Pengelola Pasar Indonesia Asprindo ngenenin pengiriman sampi kurban antuk kaadol ring Jakarta. Proses pengiriman sampi ke margia nganggen mekanisme sani ketat, nyayubin aspek kesehatan spesifikasi miwah pendistribusian sampi sani patut kejangkepin. Stok sampi anggen pabuat Idul Adha warsane mangkin kekantenang kantos penyiwan. Selami 3 wukungkuran, Perumda sampun ngirim langkungan penyiwan sampi ke Jakarta. Lianan punike pabuat hewan kurban ring Kabupaten Badung taler kepasti kayang aman. Kawawahin ngenenin indik harga sampi dahat fluktuatif nyangre Idul Adha puniki. Raris ring serahinan nyani harga sampi sawetara timan kantos telung benang tali rupiah kilogram. Nyangre Idul Adha pengarga sampi nincap dada 53 kantos 54 tali rupiah kilogram. Ring sajoning pemargin pemeriksaan kesehatan hewan sadurung miwah risampun metampah kemargiang oleh tim Dinas Pertanian dan Pangan Disperpa Badung. Puniki kemawinan krama ring Kabupaten Badung nenten osah ring kuentenan sampi anggen kurban ring pikeling Idul Adha warsane mangkin. Perumda Pasar dan Pangan Mangu Girisdana rajak Masci Kayang kuentenan pasokan sampi kantun memarki antar tur aman kantos ring makudang-kudang wewidangan rumah masuk Jakarta. Parwata Bali Pos Nguningayang.